Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأهل بيته المطهرين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Sadaqallahul azim. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam, Tuan Haji Muhammad Nasir, juga sahabat saya Ustaz Hanif, para masyayikh, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di malam ke-23 bulan Muharram yang mulia ini melainkan bersyukur ke hadrat ilahi dengan izinnya, dengan inayahnya, dengan takdirnya. Tuan-tuan, dengan saya diizinkan oleh Allah untuk bermunajat, beristighfar, beriktikaf sambil beribadah di Masjid Al-Mujahidin, dan dengan izinnya oleh Allah Subhanahu wa taala masih dibagi peluang lagi untuk rukuk dan sujud di tempat yang paling mulia ini. Masyhur dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada tempat yang paling mulia melainkan rumah Allah. Tidak ada badan dan roh yang paling tinggi nilainya melainkan badan dan roh ini berada di rumah Allah. Dan tidak ada doa yang paling tajam, yang mudah diterima oleh Allah melainkan hamba-hambanya yang berada di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap langkah menuju ke tempat ini dia adalah ibadah. Tidak ada doa khas apabila masuk ke dalam bangunan melainkan masuk ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada zikir yang terindah melainkan orang-orang yang berzikir di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hebatnya Islam dibawa oleh orang-orang salafus salih yang mereka sentiasa rajin dan duduk di rumah Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Rasulullah dan para sahabat. Kalau kita sebut Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala yang sangat alim al-allamah, tempat duduknya adalah di masjid. Begitu juga cerdiknya Imam Malik, hebatnya Imam Malik rahimahullahu taala yang dilahirkan di Madinah Al-Munawwarah yang disebut Bahrul Ulum. Kenapa? Sebab beliau adalah insan yang selalu berada di masjid. Tidak kalah hebatnya Imam Syafi'i rahimahullahu taala, walaupun dilahirkan di Gaza ataupun di Palestin, beliau tempat duduknya sama ada di Mekah atau di Madinah adalah di masjid. Begitu juga Imam Ahmad bin Hanbal. Tidak ada dalam rekod orang-orang yang alim, orang-orang yang baik, yang dimuliakan oleh Allah, melainkan mereka adalah orang yang rajin berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi menyatakan,
idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman. Apabila kamu nampak seorang lelaki selalu ulang-alik ke masjid, saksikanlah mereka adalah orang yang kuat imannya. Seakan-akan mustahil orang disebut beriman kepada Allah tanpa sayang dengan rumah ini. Mustahil seseorang kuat imannya tanpa mereka rajin ke rumah Allah ini. Mustahil mereka dijadikan oleh Allah sebagai seorang wali, seorang salafus saleh, seorang yang alim rajin ibadah, melainkan mereka yang rajin berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Itulah dalam konteks ayat, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarakah. Dan ini adalah sesuatu momentum yang begitu jelas sekali bahwa orang-orang yang dicipta oleh Allah dengan kebaikannya, dengan nurnya, dengan rahmatnya, dengan banyak syukurnya, mereka adalah orang-orang yang paling sayang berada duduk bersimpuk di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan berarti tuan-tuan dengan saya adalah orang yang terbaik, tetapi takdirnya malam ini kita ditakdirkan oleh Allah untuk menzahirkan syiar agama Allah. Masjid adalah syiar agama Allah. Azan adalah syiar agama Allah. Haji adalah syiar agama Allah. Dan wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sesiapa yang membesarkan syiar agama Allah, ini termasuk sebagian bukti dia adalah hati orang-orang yang bertakwa kepadanya. Kalau sekalian tuan-tuan tengok ayat yang kita dengar bersama, Allah berbicara fa idza ja'atis sakhah yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Di dalam Al-Quran daripada 6.666 ayat, persoalan hukum Allah tidak banyak dibahasnya, tetapi persoalan akhirat diulang-ulang oleh Allah dari bermacam ragam juzuk daripada 30 juzuk. Bahkan kalau kita perhatikan ungkapan yang paling indah yang disebut oleh Abu Darda, di mana beliau memberikan satu nasihat yang begitu tajam sekali dengan satu ayat, wa ma indallahi khairul lil abrar. Kata beliau, mana-mana orang muslim yang tidak ada perasaan atau keyakinan bahwa alam akhirat lebih baik daripada alam dunia, orang itu adalah orang yang paling bermasalah. Kalau tengok ayat wa ma indallahi khairul lil abrar, apa-apa yang ada di sisi Allah, maksudnya adalah syurganya, nikmatnya alam kubur, tentu lebih baik daripada kehidupan di dunia ini. Dan kalau kita perhatikan dalam banyak ayat, wal akhiratu khairun laka minal ula, wal akhiratu khairun laka minal ula, wal akhiratu khairu wa abqa. Begitu jelas sekali bahwa alam akhirat lebih baik dan lebih kekal. Jadi maksudnya apa? Dalam kehidupan ini tidak selamanya orang yang sehat dia akan diterus dibagi kesehatan oleh Allah. Semuanya akan di stop dengan kematian. Sebanyak apapun harta bendanya dan sehandsome apapun anak keluarganya akan di stop oleh Allah dengan kematian. Sesayang apapun dengan anak dan istri akan di stop dengan al-maut, dengan kematian. Setinggi apapun derajat seseorang di sisi manusia, sama ada dengan kedudukannya, akan di stop dengan kematian. Itulah dalam istilah, ada istilah sakaratil maut. Hadirin, kalau kita perhatikan kehidupan ini, fa idza ja'atis sakhah, apabila nantinya datang jeritan dari seluruh makhluk manusia. Bahkan kalau kita perhatikan dalam beberapa surah, Allah menjelaskan bahwa ketika datangnya hari kiamat, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, seakan-akan akan timbul jeritan makhluk Allah yang berada di atas langit dan berada di muka bumi, dan makhluk yang berada di antara keduanya, dari dahsyatnya kiamat yang akan ditempuh oleh semua manusia. Fa idza ja'atis sakhah yauma yafirrul mar'u min akhi, apabila datang hari ini, seseorang dia akan lari daripada adik-beradiknya sendiri. Wa ummihi wa abi,
Sesayang apapun hari ini kita sayang ibu, anak dan istri, apabila sampai masanya dia akan lari daripada ibu, begitu juga ayahnya. Wa sahibatihi wa bani. Begitu juga dengan kawan-kawan yang rapat hari ini, kenalan-kenalan yang paling rapat sekali. Akhirnya mereka akan berpecah dan akan lari daripada kawan-kawan, begitu juga anak-anaknya. Yang disebutkan oleh Allah, likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Setiap insan, bayangkan setiap manusia, termasuk anak saya, cucu tuan-tuan, semuanya akan sibuk dengan urusan masing-masing dari dahsyatnya azab Allah Subhanahu wa taala. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di Madinah Al-Munawwarah, disebutkan dalam hadis maqhul an Wa'ilah bin al-Asqa' anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa kata Rasulullah? Uhduru mautakum walaqinuhum la ilaha illallah. Apabila kamu mendengar sahabat-sahabatmu dalam keadaan sakit ataupun nazak, kalimat mauta di sini bermakna dalam keadaan sakarat, dalam keadaan nazak, hendaklah kamu datang. Hendaklah kamu datang ketika nampak ibumu dalam keadaan nazak, ataupun ayahmu atau anak-anakmu. Walaqinuhum, dan tuntunlah dia dengan kalimat la ilaha illallah. Ada dua persoalan yang sangat besar sekali, bahawa tidakkah dalam Muslim disebutkan hak seorang Islam dengan orang Islam yang lain, dia adalah ada 6. Di antaranya, apabila salah seorang kawan kita menjemput, kita kena datang. Apabila ada sahabat yang tak sihat, disunatkan untuk ziarah. Dan ketika ziarah, disunatkan untuk menggembirakan orang-orang yang sedang sakit. Jadi maksudnya, menziarahi orang yang sakit dia adalah ibadah. Tetapi apabila mereka dalam keadaan nazak bermakna sudah di penghujung kehidupannya, atau dalam bahasa Arab disebut sakarat, ataupun mereka dalam keadaan sakaratil maut, dalam keadaan mereka hampir untuk menuju kepada alam akhirat. Ada beberapa ayat dalam Al-Quran yang berkaitan dengan sakaratil maut. Yang pertama, tuan-tuan boleh cek dalam surat Qaf ayat 19. Ayat ini berbunyi, وَجَاءَتْ سَكَرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ. Pasti datang sakaratil maut kepada semua insan dengan betul-betul. Maksudnya, dalam kehidupan manusia, termasuk anak cucu tuan-tuan dengan saya, mesti berhadapan dengan sakaratil maut. Situasi paling lemah. Bukan hanya dia tidak boleh makan, tidak boleh minum, badan semua ke penghujungnya. Dan setiap orang Allah akan merasakan bahawa orang itu akan menjadi sakaratil maut. Hari ini kita boleh berjalan, hari ini kita boleh makan, hari ini kita sibuk dengan bermacam-ragam aktiviti. Tapi apabila sampai masanya, Allah akan kembalikan kepada situasi yang paling lemah. Itu namanya sakarat. Jelas ayat ini surat Qaf, wajaat sakaratul maut bil haq. Tidak ada istilah ego, tidak ada istilah kamu mempunyai jawatan, tidak ada istilah kami adalah orang yang hebat, tidak ada istilah sibuk ke sana kemari. Nantinya akan menuju kepada istilah nazak atau sakaratil maut. Itu ayat pertama. Yang kedua, surat Al-An'am ayat 93. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. Ayat ini menuju kepada orang-orang zalim, atau dalam konteks ayat Al-Quran yang lain, bagaimana malaikat memukul orang-orang kafir supaya roh itu keluar. Begitu susahnya sekali roh itu keluar. Itu khas untuk orang-orang kafir. Sampai dipukul dengan teruknya oleh malaikat. Jadi keluarnya roh tidak semudah apa yang manusia sangka. Tapi kepastian manusia akan nazak, dia adalah pasti. Kita tengok ayat surat Al-Waqi'ah yang biasa kita baca, ayat 83.
فلولا إذا بلغت الحلقوم. إذا بلغت الحلقوم, ketika roh sudah berada di halqum, sudah ke penghujungnya, apa yang boleh kamu buat? Di manakah saudara mara? Di manakah urusan-urusan yang sibuk? Maksud ayat ini, setiap manusia akan berhadapan dengan nazar. Berikutnya surat Al-Qiyamah ayat 26. Kalla idza balagatit taraqi. Ini pun juga adalah sama. Sehingga ketika Rasulullah berada di Madinah Al-Munawwarah, kata Nabi, "Uhduru mautakum walaqinuhum." Hendaklah kamu datang, bagi bantuan, tak kira sesiapa, terutamanya kalau sekiranya ibu atau ayah atau adik-beradik nazar. Apa yang patut kamu buat? Walaqinuhum, kata Rasulullah, talqinkan dia dengan kalimat la ilaha illallah. Talqin maknanya dituntun. Dia tidak membaca sendiri. Sehingga dalam ilmu fiqah, kalau sekiranya orang baru masuk Islam ataupun dia sudah lama tapi tak boleh baca Fatihah, dan kita tahu Fatihah adalah sebagian rukun dalam sembahyang, wajib baca Fatihah, tidak boleh tidak, melainkan pandangan Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Jadi apabila orang itu akan sembahyang atau tengah sembahyang kemudian dia tak boleh baca Fatihah, maka anak yang tak boleh baca sebab dia barangkali baru masuk Islam, ayah yang lama masuk Islam, dia boleh mentalqilkan. Maksudnya ketika lepas takbir, anak itu mesti baca Fatihah. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, kata ayah yang dia tak sembahyang tapi anaknya sembahyang, so anak itu ikut bacaan ayah, itu namanya talqin. Kemudian ayahnya lagi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian anak yang sedang sembahyang ikut bacaan ayah sampai habis, itu namanya adalah talqin. Jelas? Dan ayat ini ketika ada seseorang yang setengah nazak, bantulah, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada bantuan yang paling berharga yang diinginkan oleh seseorang sebelum meninggal, melainkan apa? La ilaha illallah. Kebarangkalian kalimat ini jangan terlalu cepat, sebab pemikiran atau otak orang yang sengaja tidak sama dengan orang yang sehat. Kalau terlalu cepat, barangkali kita baca la ilah, dia baru ingat, dia baru akan mula, maka itu tak boleh laju-laju. Dan jangan sangat terlalu diulang-ulang. Mencukupi seandainya dia sudah baca la ilaha illallah ataupun la ilaha, kalaupun kita nampak dia tidak ada suara, tetapi dia ada tanda-tanda. Di antara tanda-tanda, kadangkala sebagian dia ada keluar air mata. Sebab orang nazak, dia mesti mendengar apa yang diucapkan oleh orang sebelah. Orang nazak dia belum meninggal, walaupun kita nampak kebanyakan orang nazak dia sudah pejam mata. Pejam mata belum meninggal lagi. Sebagian tiba-tiba di bawah hajab dia keluar berpeluh. Itu adalah tanda-tanda. Dia tidak boleh mengucapkan, tetapi ayah ataupun anak kepada ayah, hendaklah dia bagi kalimat la ilaha illallah. Itu satu. Yang kedua, wabashiruhum bil jannah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hendaklah kamu gembirakan dia dengan surga. Maksudnya selepas ditalqinkan, sebab orang nazak itu bermacam ragam. Ada sebagian tak lama, ada sebagian 5-6 jam, ada sebagian 1 hari, ada sebagian 1 hari 1 malam, ada sebagian sampai seminggu dia nazak, doktor belum mengesahkan dia mati. Ada sebagian 1 bulan,
Ada sebagian 3-4 bulan orang nazak adalah berbeza-beza. Malangnya hadirin, dia berbeza dengan ibu bapa, datuk, tuan-tuan dengan saya. Kebanyakan dulu di kampung, apabila ada orang sakit tenat, orang satu kampung dia akan datang. Sebagian membacakan Al-Quran, sebagian bermacam ragam, berzikir sebagian. Tapi kehidupan abad 21 berbeza. Kebanyakan adik-beradik, ibu bapa, tuan-tuan yang hidup di bandar meninggal di hospital. Kebanyakan kalau sekarang. Bayangkan kalau di hospital, kemungkinan yang tengah jaga dia adalah istrinya saja, ataupun anak dia seorang, yang sebagian ganti shift, sebagian balik, sebagian tengok, sebagian datang, sebagian. Bahkan ada ketika dia seorangan, anaknya belum sempat sampai, ataupun ayahnya belum sempat sampai, ibunya belum sampai, dia meninggal seorang diri. Dia situasi berbeza. Itulah hadirin, kita mohon kepada Allah, ketika nazak akan berjalan dengan kita, harap-harap ada orang lain yang mentalqinkan. Itulah situasi yang akan kita hadapi. Jadi situasi nazak dalam konteks ayat mesti terjadi. Oleh itu orang yang mentalqinkan, wabashiruhum bil jannah, kata Rasulullah, hendaklah gembirakan orang ini dengan syurga. InsyaAllah awak adalah orang ahli syurga. Walaupun tak ada jawapan daripada orang yang sedang nazak, dan mustahil orang nazak itu akan menjawab. Tak ada dalam di dunia orang nazak tiba-tiba minta durian, takkan ada. Itu belum nazak lagi. Tak ada orang nazak ketawa, takkan ada. Nazak situasi paling dahsyat. Kita tengok hadis Rasulullah ini. Bahkan kalau kita ada orang sakit, tidakkah sunnat kita ziarah? Tetapi ketika ziarah, sunnat bercakap yang baik-baik, memberikan semangat kepada orang yang sakit supaya sehat. InsyaAllah penyakit macam ini Allah akan sihatkan. InsyaAllah dengan izin Allah, dengan makan obat ini awak akan sehat. Dengan izin Allah, doa kawan-kawan akan memudahkan urusan awak. Dan dilarang sama sekali menakut-nakutkan orang ketika sakit. Tidak boleh datang borak-borak lebih. Kemudian saya baru dengar berita kawan saya kena kanser, macam awak meninggal. Itu kalimat paling berbahaya. Dia mesti bagi semangat kepada orang yang sakit. Kenapa? Likulli da'in dawa. Kalaupun nampak dia kata tak ada harapan, yang menentukan bukan manusia, tapi tugas orang yang ziarah adalah memberikan kegembiraan dan semangat yang baik supaya orang itu sembuh. Tak perlu bagi tahu kawan ini meninggal sakit dengan awak semalam macam ini, tak perlu. Bukan kalimat yang penting. Kenapa? Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Malaikat Allah mengaminkan apa yang kamu cakap. Begitu juga apabila ada jenazah. Ketika ada jenazah, disunatkan untuk cakap yang baik-baik ataupun diam. Maka itu Rasulullah memberikan peruntukan yang khas di Madinah. Apabila ada orang nazak, wa basyiruhum bil jannah, gembirakan orang ini dengan syurga Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia tidak menjawab. Alasannya apa? Fa innal hakim minar rijal wan nisa yatahayyar 'inda dhalikal masra. Tidak ada orang yang nazak melainkan situasi itu situasi paling membingungkan. Saya ulang, sepanjang hayat tuan-tuan dengan saya, tidak ada situasi yang paling berat yang dihadapi oleh anak Adam melainkan ketika nazak. Yang kita tahu dia diam, yang kita tahu kita talqinkan. Kenapa situasi itu mesti terjadi kepada semua manusia? Dan kenapa manusia paling bingung ketika nazak? Dengar betul-betul. Wa inna syaitana aqrabu min ibni Adam inda dhalikal masra. Rupanya setiap manusia nazak mesti hadir syaitan. Saya ulang. Fa inna syaitana aqrabu min ibni Adam inda dhalikal masra. Syaitan
paling rapat dengan manusia ketika nazar. Dah kita lemah, dah kita sudah tidak ada harapan, dah kita tak boleh makan, tenaga sudah habis. Itulah posisi syaitan. Tuan-tuan boleh baca dalam surah Al-A'raf bagaimana dahsyatnya syaitan. La uwiyannakum ajma'in, janji syaitan. Dan kita tidak pernah mendengar ada istilah syaitan meninggal. Pernah ada, oh ada kenduri syaitan, takkan pernah ada. Dahsyatnya syaitan. Dan setiap manusia mesti diintai oleh syaitan. Dan dia tidak ada istilah lelah. Tugas syaitan satu saja, untuk menjerumuskan manusia. Dan situasi paling peluang tertinggi bagi syaitan, wa inna syaitan aqrabu min ibni Adam inda dhalikal masrah. Syaitan paling rapat dengan Bani Adam, semua manusia, ketika manusia dalam keadaan nazar. Alasannya nanti, walladhi nafsi biyadihi la mu'ayyanatu malakul maut asyaddu min alfi darbatin bisawf. Kemudian Nabi bersumpah, demi zat jiwaku ada dalam genggaman Allah, malaikat maut. Kalau barangkali kita sebut adalah malaikat yang mencabut Israel, tapi umumnya disebut malaikat maut. Ketika akan mencabut roh manusia, asyaddu min alfi darbatin bisayf, lagi dahsyat, lagi sakit daripada badan tubuh ditetak, seakan-akan disembelihkan oleh leher 1000 kali ganda. Kita sediakan pedang yang paling tajam. Dahsyatnya roh ketika akan ditarik oleh malaikat, lagi dahsyat daripada badan tubuh dipukul dengan pedang 1000 kali. Dan ini tuan-tuan boleh cek kenyataan Aisyah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dicabut rohnya oleh Allah. Ini ada hadis, peruntukan hadis yang lain. Itu adalah kenyataan daripada Aisyah. Tidakkah di penghujung kehidupan, selepas Nabi balik daripada Baqi, sebagaimana maklum Nabi Muhammad adalah insan yang tidur awal. Dalam ilmu fiqh makruh apa-apa aktiviti selepas salat Isya melainkan ada keperluan yang mustahab. Maka itu Nabi tidur awal. Dan kebiasaan Nabi adalah bangun di waktu sepertiga malam. Sehingga dalam istilah hijrah, tidakkah kesepakatan di mana 12 puak ketua kaum Quraisy akan membunuh Nabi? Mereka sudah tahu. Time Nabi keluar itu tahu. Kebiasaan Nabi ke Masjid An-Nabawi ataupun ke Baqi. 1 minggu sebelum Nabi meninggal, Nabi balik daripada Baqi. Nabi balik daripada Baqi. Dan kita maklum, apabila Nabi demam, 2-3 kali ganda panasnya dengan manusia biasa. Kalau kita panas, tengah demam betul, Nabi 2-3 kali ganda. Kalau Nabi sakit kepala, 2-3 kali ganda daripada sakit kepalanya manusia ataupun umatnya. Sehingga seakan-akan Nabi adalah pingsan. Itu daripada Baqi. Prosesnya panjang. Ketika sudah sampai saatnya, kalau ikut hukum, Nabi kena ikut giliran. Malam ini di rumah Aisyah, malam ini di rumah istri lain. Ada pandangan rumah istri Nabi Hujarat adalah sebagaimana rumah panjang, tidak jauh. Kalau ikutkan giliran waktu Nabi meninggal bukan di rumah Aisyah, tapi Nabi berunding, bermesyuarat dengan istri lain, minta izin supaya diizinkan di rumah Aisyah. Apa kesaksian Aisyah? Di depan Rasulullah sebelum ke puncak nazar, fihi tist, dia ada mangkuk, wa fihi ma, di dalamnya ada air. Badan Rasulullah terlalu panas. Kemudian Nabi masukkan, kata Aisyah, kedua tangannya ke dalam mangkuk. Kemudian Rasulullah lapkan ke mukanya. Hebatnya Nabi, selagi boleh buat sendiri, Nabi akan buat sendiri. Tapi situasi sudah dahsyat. Kemudian ke penghujungnya saya saksikan sendiri, sebab Aisyah berada
genggaman ada Rasulullah berada dalam pelukan Aisyah. Kemudian Nabi sebut la ilaha illallah. Tangan Rasulullah macam ini. Macam ini. Dia ditegakkan macam ini. Sebab dahsyatnya sakaratil maut. Itulah ayat yang saya baca tadi. Dalam Al-Quran ada 4 ayat yang Allah nyatakan betul berkaitan dengan sakaratil maut ataupun nazak. Tetapi selepas Rasulullah, kata Aisyah, mengucap kalimat la ilaha illallah, raja'a ila rafiqil a'la. Kalimat raja'a ila rafiqil a'la, kembali kepada teman yang tinggi. Maksudnya dia adalah Allah. Terus tangan Nabi yang begini tiba-tiba jatuh. Melihat situasi ini, kata Aisyah radhiyallahu anha, ini adalah Rasulullah yang paling bertakwa, yang paling Allah kasihi. Surga Allah, dialah orang pertama yang akan masuk. Tetapi apabila berhadapan dengan sakaratil maut, begitu susahnya Rasulullah, apatah lagi umat Nabi. Itulah dalam ayat ini digambarkan ketika malaikat maut akan mencabut roh seseorang. Saya baca ikut cek. Walladhi nafsi biyadihi la mu'ayanatu malakil maut asyaddu min alfi darbatin bisayf. Ketika roh akan dikeluarkan oleh malaikat maut dari jasad, lagi dahsyat dari badan tubuh, dipukul dengan pedang paling tajam 1000 kali. Tak semudah keluar macam yang diucapkan. Kemudian Nabi menyebutkan sampai 2 kali bersumpah di Madinah, walladhi nafsi biyadihi la takhruju nafsu 'abdin minad dunya hatta yata'allam kullu 'abd minhu ala hiyalihi. Demi zat, kata Rasulullah, tidak keluar roh setiap Bani Adam minad dunya, daripada dunia, maksudnya dicabut daripada badan ini akan dipindah ke alam akhirat, hatta yata'allam, sehingga semua badan tubuh terasa sakitnya. Dalam badan tubuh kita ada 360 sendi-sendi. Ini baru sendi-sendi. Di sini ada istilah ainun mata, udhunun telinga, anggota lain, ra'sun kepala, sya'run rambut, famun mulut, khaddun pipi, zaqnun janggut. Tengok. Kemudian saqun betis, yadun tangan, katifun bahu, macam-macam. Ada berapa? Itu melain organ dalaman. Ada istilah jantung, kemudian ada istilah sel-sel, jutaan sel. Ketika badan manusia dicabut rohnya dan roh ini akan dipindah ke alam akhirat, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yata'allam, setiap badan tubuh itu terasa sakitnya ketika dijabut rohnya oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat maut. Itulah sunnat. Qala al-Hanafiyah wasy-Syafi'i, berkata Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i, yusannu, tengok, tusannu, disunatkan ketika ayah ibu nazak, atau anak kita nazak, atau adik beradik kita nazak, dibacakan surah Yasin dan surat Ar-Ra'd. Ingat-ingat, surah Yasin dan surah Ar-Ra'd. Hadirin yang dirahmati Allah, ini kenyataan di Madinah. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza hadartum, kalau ketepatan kamu berada di situ. Saya ulang, kalau ketepatan kamu berada di situ, sama ada dia tengah nazak atau sebelum nazak, faqulu khairan, cakaplah yang baik-baik. Saya baca ikut cek riwayat Ummi Salamah. Ummi Salamah dia adalah istri Nabi. Duduk di mana? 7 km daripada Masjid An-Nabawi. Kalau tuan-tuan perhatikan, biasa pergi umrah ada Masjid Qiblatain. Ada Masjid Qiblatain, betul?
Kemudian ketika Nabi salat zuhur naik rakaat ketiga, datang malaikat Jibril supaya kiblat itu berubah. Di situlah tempat Abu Salamah dan Ummi Salamah. Kemudian riwayat Abu Salamah Ummi Salamah ini hebat, seorang perempuan hebat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza hadartum al-marid," kalau kamu menengok ziarah orang yang sakit, awil mayit ataupun jenazah sekali, faqulu khairan, cakap yang baik-baik. Alasannya apa? Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Malaikat Allah akan mengaminkan apa yang kamu cakap. Jadi ketika ada orang sakit, tidak ada percakapan yang terbaik melainkan terus mendoakan, memberikan semangat ini, sebab diaminkan oleh malaikat. Bahkan ketika ada jenazah, sunnat diam ataupun cakap yang baik. Kenapa? Diaminkan oleh malaikat. Kalau sekiranya dia sakit, bayangkan ada orang mendoakan ketika dia sakit, orang yang menjaga atau orang yang menengok, tak mustahil disembuhkan oleh Allah sebab dapat aminnya malaikat. Ketika ada jenazah, tidakkah dalam hukum Islam, tuan-tuan boleh cek fikul Islam wa adillatuhu, orang yang haid makruh untuk dekat dengan jenazah. Tak kira dia istrinya atau anaknya, makruh. Alasannya apa? Sebab menghalang hadirnya malaikat. Ini bukan diskriminasi, kita tak suka orang haid, tidak. Tapi dalam situasi tertentu, apabila ada jenazah, orang haid elok jauh-jauh. Kenapa? Sebab menghalang hadirnya malaikat. Dan sehingga timbul dalam adat, apabila ada orang sudah meninggal, sudah disembahyangkan, adat ini cukup bagus. Walaupun tidak ada penekanan dari hukum syarak, dia akan ada salah seorang waris, dia akan bangun, ya. Kemudian dia akan sebut ada hutang piutang. Ini penting. Sebab nafsul mukmini mu'allaqun bidaini. Roh seorang muslim akan tergantung dengan hutangnya walaupun satu sen. Sehingga orang tua-tua dulu ketika mereka akan musafir, dia pastikan hutang dia ditulis di belakang pintu. Khawatir kalau dia meninggal waktu musafir, ada orang tahu bahwa ini hutangnya. Penting sekali. Cuma yang kedua, ada adat yang baik, akan ada sebagian waris, jenazah ini adalah jenazah yang baik. Betul. Itu kesaksian. Dan kesaksian itu disaksikan oleh malaikat. Jenazah ini adalah ahli qarya yang sentiasa banyak buat kebajikan. Betul. Ya, itu adalah yu'minuna, malaikat mengaminkan itu. Itulah orang yang hadir ketika ada orang sakit dan ketika ada jenazah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqulu khairan fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Kemudian dalam situasi ini qalat, disambung oleh Ummi Salamah, falamma mata Abu Salamah, ketika Abu Salamah meninggal, maksudnya suami kepada Ummi Salamah, ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqultu ya Rasulullah inna Aba Salamah qad mat, faqala quli Allahumma ighfirli wa lahu wa aqibni minhu uqbi hasanah. Qalat faqultu fa'aqabani Allahu man huwa khairun minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya, saya bagi tahu kepada Nabi dan berdoa yang terbaik sebagaimana arahan Rasulullah, dan ternyata Ummi Salamah meninggal dalam keadaan baik. Dan ketika suamiku meninggal, Allah gantikan suamiku yang meninggal dengan suami baru, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, rujukan saya kitab At-Tadhkirah karangan Imam Al-Qurtubi. Yang kedua, sedikit saya ambil Fiqhul Islam wa Adillatuhu. Semoga sedikit ada manfaatnya. Dan sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.